Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar hañsé bout din bade uggwá ma bafor hukukor mutallek boyan tulibálla buli házir óiyi. Acá gorí onora fúniyóre kúci óiba buli ar amol goríba buli, incállah, biiznillah. Baf ar mar mutallek kissú hotá Kuran ar hadisor, hadis corifor rocni loi Rohingya zubanor mazé leká zar, alif ba ta sa loiyóre. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إلى آخر آيات. Fara nombor 15, ayat nombor 22 de 24. Sura Boni Israil torjoma. Añára Rohingya zubanor ar taralla ye hókum gorí diyé ki buli hoilé, Allah bade honikar ebadot no goríba. Ar tuáñra ma bafor sáte bála suluk goríba. Zodi tor ma baf dunúzonor mazé ekzon lot faiyó, ya dunúzon lot faiyó, bura hále saiyó, ítarare lofzó hú no hoiba. Lofzó hú no hoiyó. Ar ítarare no getgeraibó. Ar ítarare hotá hoité beci adobor sáte hoiba. Ar ítarar loi ador ar norom gorí matiba. Ar ítarar muúntu gordon tuli, yani holla tuli hotá no hoiba. Ar endilla dua goríba, "Ai Allah, ítarare rahmot goró, yani raham goró. Zendilla ítara añárare sóra hále raham goijjé ar faliyóre boro goijjé." Eddúr de torjoma. Sheikhul Hadis Maulana Shabbir Ahmad Usmani rahmatullah alaihir tofsir só ayat ibár hakikot óilde Allah subhanahu wa taala ye fuaindor wujudore foida gore. Ma baf óilde fuain foida goríbar zahiri zoriya. Etolla beci ayator mazé Allah taalar hukukor sáte ma bafor hókore zikir gorí diyé de. Hadis corifot asé ki buli hoilé, ó manúic, zominot mili zaibogói, ó manúic zominot mili zaibogói, ze maincé nizor ma bafore lot fai ar ítarar hédmot gorí jonnot hásil no gore. Ki mani? Ma bafor lot fai hédmot no gore, manúic íba mori gilé goi, tóile manúic íbaye jonnot no faibo, yián hoódde. An Abdullah ibni Umar radiyallahu taala anhuma ruwayat gore, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé ki buli hoilé, "Reza ar-Rabbi fi reza al-walid, wa sakhat ar-Rabb fi sakhat al-walid." Hadis corif ibár torjoma sai. Allah taala rezamondi ma bafor rezamondir mazé. Hotá buijjó, Allah taalar narazugi ma bafor narazugir mazé. Ki mani? Ma baf zodi razi ódde, Allah razi. Ma baf zodi naraz ódde, Allah naraz. Beci boro hotá bái. Beci boro hotá. Ar endilla ar uggwá hadis corif, ar Ibne Abbas radiyallahu taala anhuma ruwayat gorer ki buli hoilé, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "Al-baraka ma'a akabirikum. Al-baraka ma'a akabirikum." Torjoma. Akabir hare hoó? Akabir hoó de boro manúic, yani boro hon, ek nombor boro óilde Allah, Allah Rosul, yar bade ma baf, yar bade woli ulamar, yar bade bái, yar bade boin, wagaira wagaira. Ítara hókum manon jaiz hotá óile. Tóile borkot ki? Tuáñr zorurotor mazé borkot óibo, tuáñr háyator mazé borkot óibo, endilla tuáñr fuain sáindor mazé borkot óibo, tamam bala musibot, dor perecani wagera wagerattú Allah subhanahu basaibo. Ar borkot Allaye dibo. Yián hoiyé de. Walidainor sáte bálai goron, yián ki buli hoilé, Allah taalaye formaiye sura Lukmanot mazé, ayat nombor 13 ar 14 loti, "ووصينا الإنسان بوالديه" ila akhir ayat iriya. Ibar tarjuma só, añí insanore itarar maa bafor hédmot ar bála suluk goríbolla wosiyot goijjí. Kiyólla buli hoilé, itarar maaye itarare, itar maaye itarare faillí ar 2 bosór dud hábaiye, etolla maa bafor cúkuriya ada goró. Tottú añár hañsé aá foribó. Yián de ekkán hotá asé de, maar hók beci, hoto mac foijjonto, bout mac foijjonto feçot raikkí, ar 2 bosór dud hábaiye, ar hodin toklif ar perecani goijjé, ar hodin sobor goijjé, ar nizor aramore no sa, fuaindor sendor, cóñço háli fuaindor aramore saiye, maa bafor aram eri diyóre. Etolla maar hók beci buli hoiye. Allah taalar ebadotor age, Allah taalar ebadot age táka foribó. Yar baade maa bafor hédmot ar etaat, yani formabardari goriba. Arekbar saiyo, maa bafor formabardarit, maa bafor formabardarir mazé ar hédmotor mazé Allah taalar naformani óibo saiyo. Allah taalar naformani no foribó. Mesal, hodún manúic asé maa bafore sóida gore. Yuhudi nasara kuffar ókkole, kafer ókkole. Ibar napak cis loi, wagera wagera loiyóre di asé estemal goron. Gusol goráibar woktor mazé sotor wagera kúlon, zin Allar Rosule, Allar Rosule mana goijjé. Endilla cis no goron. Ar córiyotor hélaf hotá hoilé yián no maniba. Bála hotá maniba. Arekkán hotá ki buli hoilé, jomhur ulamaye keram ókkolor nozdik 2 bosór dud hábai fare. Kintu Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihir nozdik 2.5 bosór dud hábai fare buli hoiye. Hotá buijjó né? Yián ibattú dolil asé de óibo. Aró beci ayator, ayat ar hádis asé, maa bafor hédmotor, etaator mutaallik, hédmotor mutaallik, muktasor gorí hoilam, acá gorí fúni amol goríba buli. Ar maa bafor hédmot gorí, maa bafor hédmot ki ki asé, inor mutaallik hotá, yani bura hále itarar muk ar hát ar itarar théng bekar ói zagói. Ki goríba de? In boyan gorí diya zar, itarar hédmot keéngorí goríba de, hodún hédmot asé de, mesal só, ar inor beci héyal gora foribó. Fuain sain, bou fuaindor uore borosa gorí tákiba saiyó. Hotá buijjó né? Bou fuaindor hédmot gorer, en hoto ficcá firi edde maa bafor ikká haftar mazé ekbar edde no zaiyóre só tákile, ettór mazé beci boro gunágar óiba. E zamanar halotor kiyas loiyóre hoó zar de. E zamanar mazé jowalot dehá zar, ki zala zalar maa bafore bou fuainde, bou fuainde. Hotá buijjó né? Maa bafor hédmotor mutaallik hodún mesal só, ki ki hédmot gora foribó de. Hodún maincé no deké, tuáñra etolla goniyóre dehái dir. Ki hédmot goittám, maa bafor keén gora foribó de. Ek nombor, maar baf loiyóre hár halotot bála táka. foribó. Hotá buijjó né? Yián ek nombor. Dui nombor, maa bafe uf no hoó de endilla gorí salai za foribó. Maa baforé no getgeçaiba. Hotá buijjó né? Getgeçai hotá no hoiba. Sair nombor, maa baforé suk tuli no saiba ar sukore lal gorí no saiba. Fañs nombor, maa baforé rahmotor nozore saiba. Só nombor, maa baforé hána diba, tuñí ziyán hoó, yián íbaré diba. Íbar muafik mutabek dibailla aró bála beci. Maa baforé hoór kini diba. Tuñí zendilla ede sanda hoór lor, íbattú hoór asé né saiba, iín kini diba. Ancto nombor, maa bafe hotá hoilé yián fúniba ar gorí diba, yiánoré amolor mazé aníba. No nombor, maa bafor dháke tákiba, honikka za forilé hoiyóre zaiba. 10 nombor, maa baf soli no farilé bura hále ratiya fúañti tákiba. 11 nombor, maa bafor fúañti hána háiba, alok no háiba. 12 nombor, maa baforé uzur faní nizai diba ar uzu banai diba. 13 nombor, maa baforé gusól gorai diba, sabun loi doli mazi diba. 14 nombor, maa baforé honó hamor hókum no goríba. Zoruri hotá hoilé norom gorí hoiba. 15 nombor, maa baforé íbar muafek salaiba, hélafe cora no fán. 16 nombor, maa bafor hotáre hóraf lagilé juab no diba, sobor goríba, ar yián di salam dua gorí zaiba goi. 17 nombor, maa baforé nizor zoujar gulam no banaiba. Nizor bouwor gulam no banaiba. 18 nombor, maa bafor hédmot bouwe no goríle, fuainde no goríle, hotá buijjó né, tuñí goríba. 19 nombor, maa bafor sáte misá hotá no hoiba. Misá hotá hoón háram, alga maincór lói misá hotá hoón háram, zogde maa bafor lói hoiba. 20 nombor, maa bafottú suri sari no goríba. Hotá buijjó né? Honó kessú luwa forer hoiyóre loiba. 21 nombor, maa bafe tuáñr zefottú kessú loilé hámoci tákiba. Maa bafolla ejazot asé. 22 nombor, maa baf komzur óile dóri soforot no zaiba, dure soforot no zaiba. Maa baf komzur óile dure soforot no zaiba. 23 nombor, maa baf bura óile behuda hotá samne no hoiba. 24 nombor, maa baf bura óile samne boi Kuran hádisor hotá hoiba, bála bála hotá hoiba. Íbattú hotá ókkol fúniba, íba agor zomanar hotá ókkol hoibo, ín fúniba. 25 nombor, maa bafor matár sul hári diba, tel di matá sibi diba, tel diyóre sul añsuri diba. Maa bafor sul óni loi añsuri diba, maar ók bafor ók. Hotá buijjó né? 27 nombor, maa bafor gaa sibi diba, ar théng sibi diba, hát théng sibi diba. 28 nombor, maa baf soli no farile dóri dóri hámmamot nizaiba. 29 nombor, maa baforé elaj goríba, biyaram óile félai no fariba. 30 nombor, maa bafe honó cizor formaic goríle fura goríbar kucíc goríba, zeddúr faro, tuáñr hasti mutabek. 31 nombor, maa baforé beraite nizaiba. Bou fuain loi ekela alok no zaiba. Maa baforé fúañti nizaiba. Kiyólla ítarattú beraibólla cóuk lage, arzu lage. Beraite nile, biyarimma manúic, maa baf bura óile beraite nile ítarar dilan beci dhoóñr, beci kúci ó, beci dua goré. 32 nombor, maa bafor dustó ahbab loi salam dua goríba. 33 nombor, maa bafor dustó ahbab asé de ítarare kissú hábaiba, saá ta hábaiba, thanda manda hábaiba. Zodi faro dóri gór nizai dua hána tana hábaiba, beci kúci óibo ar dua goríbo. 34 nombor, egana maa bafor egana ítara, toró egana, ítarar loi aza rakíba. Saiyó, kotor hami goríba saiyó, beci boro guná. Kotor ham goillé tuáñr ebadot kobul nái. 35 nombor, maa bafor egana guctí gorib tákile ítarare saiba, sádka hérat goríba. Ítara hái farenné, loi farenné, iín tuáñttú saá sita gorá foribó. 36 nombor, maa bafor hélaf honó ham nogoríba. Honó ham goríbar agottú maa bafor loi mocuwara goríba. Íbar zodi brain thík táke de óile íbar loi mocuwara gorí ham goríba. 37 nombor, maa bafor kúci hoçé saiba, yián jaiz óile gorí diba. 38 nombor, maa bafe hána ziín hoó, iín banai diba. Hotá buijjó né? Íbar muafek hoónnan afzol beci. 39 nombor, maa bafolla dua goríba, Allaye hayat daraz goríbolla ar cafa dibolla, tamam biyaramottú cafa hásil ófan, endilla dua goríba. 40 nombor, maa bafolla dua goríba, tuáñr duar fúañti, noóile tuáñr dua kobul nái. Ítar mutallek añí duar nozom banai. 41cán ham maa bafor sáte goríle jonnot faiba. E hotá nobúliba, maa baf loi gaddari goríle jahannamot zaiba. Hédmot goró maa bafor subá o cam, tóile faiba dunú jahanot bála nam. Zeén niki cáir ókkole hoó, خدمت مادر پدر کن صبح و شام، تا که باشی در دو عالم نیک نام. Urdu cáir, ei habar ziyar dur didi. Maa bafor naformanir gorónor hondilla hádisor mazé hoiyé, duwa sergua hádis añí aró onorar moddé boyan gorí dir. Hozorot Mugira bin Shuba radiyallahu taala anhu boyan gorér. Ki buli hoilé Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, Allah taala tuáñre, yani tuáñrar uore háram gorí diyé maa ókkolor naformanire. Hotá buijjó né? Maa bafor naformani gorón tuáñr uore háram gorí diyé. Ende maar zikir beci goijjé, maar zikir goijjé. Maa ókkolor naformanire háram gorí diyé. Allah taalaye tuáñrar uore hotá yiáno háram gorí diyé ki tuáñra dusára zonor hók to usul gorí lo, ar dusára zonor hók ada no goró, yiáno háram gorí diyé. Ar Allah taalaye beci hotá hoón, beci beci sual gorón nan, ar maar hókore borbad gorón nanore yó háram gorí diyé. Buhári Córifor hádis. Ar uggwá endilla hádis Hozorot Abu Bakr Siddik radiyallahu taala anhu ruwayat gorér, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, kobira guná ókkolor mazé sobse boro guná Allar sáte córik, Allar sáte córik gorón ar maa bafor naformani gorón. Buhári Córif ar Muslim Córif duno kitabor hádis. Ar uggwá hádis córif endilla 3 nombor hádis, Hozorot Ibne Umar radiyallahu taala anhuma ruwayat gorér, Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé ki buli hoilé, maa bafor naforman jonnotot no zaibó. Endilla doyus ar uwa maiyafuain, ziba maiyafuaindor maiyafuain hoi baade yó morotfuaindor mucaba goré, yani morotfuar dóilla mucaba ektiyar goré, yani endilla gorí sole, morotfuaindor dóilla gorí. Iín jonnotot no zaibó, en hoór de. Nesai Córifor ruwayat bizar. Hozorot ar uggwá hádis 4 nombor, Hozorot Suhaiba radiyallahu taala anhu ruwayat gorér, Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, ki buli hoilé, maa bafor naforman ziín asé, ítarar foroz nomazo kobul nái, ítarar nofol ebadoto kobul nái. Hotá buijjó né? Ibne Asim. Aró beci hádis ókkol asé, eddur mazé hótom gorí, acá gorí onora ei kilip yián ahér foijjonto fúniba, ar maincóre share goríba. Eddur foijjonto añí onorar moddé hótom gorí dir. Ar akolman maincóre eddur óile kefaya. Saiyó báiyain, maa baf zattú asé, beci héyal rakíba. Zattú asé, beci héyal rakíba, beci beci hédmot goríba, zeddur faro jonnot maa bafor bútore. Lekin uottú añí hádis hoiyé diba, buijjó né? Maa baf razi, Allah razi. Maa baf naraz, Allah naraz. Ar hono ham asé né? Beci boro kobira guná hoó de. Kobira guná ókkolor bútore sobse boro guná óilde ei maa bafor naformani gorón. Ibá Hozorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu formadde, Abu Bokkoror kaháni to onora zano. Hotá buijjó né, añí hótom gorí dir, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Golti óile maf gorí diba, leká deri asé, golti óile sóhi gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.